Ya, kita saksikan dari grup Lenong Putri Gupo jalannya cerita. Bapak pengejek tolong bawain air ke panggung Lenong 2 dus. Hijau daunnya kenapa jatuh di tanah? Oi, kecipir buahnya layu. Jatuh di tanah. Dipikir-pikir jangan sampai terlalu. Dipikir jangan terlalu. Masa kemana? Ai, biruang gajah biruang. Biruang gajah biruang, gajah mati di tanduk-tanduk kambing. Mau dibuang saya, kenapa rasanya sayang? Mau dibuang rasa-rasanya sayang. Sudahlah jadi si darah daging. Ai, anak upas nama raya. Kucing kenapa banding dirinya? Sudah dilepas kenapa di tangan-tangan saya? Sudah dilepas di tangan saya. Masing-masing bawa dirinya. Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup seni Lenong Putri Gupo. Grup seni Lenong Putri Gupo di bawah pimpinan langsung bersama Bunda Desi Pratiwi, putri almarhum dari Bapak RW Unsan. Diwakili bersama Bapak Arnin Belo yang punya kawasan Kampung Bulak Lengkong. Dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Saman Pecuk yang punya kawasan Kampung Lemo. Didukung sepenuhnya bersama Bapak Mandor Sarip yang punya kawasan Kampung Babakan Asem. Dan juga bersama Bapak RW Minan Didan yang punya kawasan Kampung Ganggolok. Yang mana beralamatkan kami yaitu Kampung Gupo, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Hadirin yang berbahagia, kami dari kru karyawan karyawati seni Lenong Putri Gupo telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon permintaan dari Bapak Sahibul Hajat yaitu Bapak Saru yang berjudul yaitu Si Kobar Jago Marunda dalam kisah Makhluk Kubur Bangkit Kembali. Cerita ini disutradarai bersama Bapak Arnin Belo. Musik dan mutase Bos Kim An dan kawan-kawan saudara. Lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara. Namun ciri khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir. Tentunya Anda jangan kemana-mana dengan sebuah judul cerita atau lelakon permintaan dari Bapak Sahibul Hajat yang berjudul yaitu Si Kobar Jago Marunda dalam kisah Makhluk Kubur Bangkit Kembali. Selamat menyaksikan. Hai anak-anak, ayo berangkat ini malam. Putri Gupo. Ayo. Kapiting menyapit terang. Narok golok di kali sungai. Pasang kuping datang. Misi bewok yang paling jago. Bewok yang tersebut daerah Marunda Tumpadan. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya merampok, bunuh, kenyang bunuh. Aingnya jatuh pikiran gue. Belum tengok pandek kawan, kedua bumi lepas. Si Blo menjadi seorang penyamun, begal, rampok, bunuh, nih manusianya. Baik kalian, satu ingatan gua pikir. Sebelum tunggu kawan, lemparin ke Orang mah tunggu ke dalam ramjana. Ini kalau nggak salah ini masih bedok. Gua nggak assalamualaikum, buat jebret. Siapa? Gua kawan lo. Goceng sama rokok sabatang menjadah. Dapat goceng. Terima kasih, Cor. Lailah kawan lama. Rokok sebatang sama duit goceng. Hah? Biarin buat nambahin beli bensin. Iya. Goceng ya goceng. Wakil mah nggak boleh, wakil mah nggak boleh megang duit, wakil mah. Kalau dibagi orang kan bilangnya. Ah iya goceng lagi. Bang Jago, maaf Bang Jago. Kepada pengejek, tolong dibawakan air. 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 Woi. Siapa lu? Masa lu nggak tahu? Hah? Masa lu nggak tahu sama gua? Gua kawan lu si Bewok. Gua nggak punya kawan si Bewok. Man nggak punya kawan? Gua nggak punya kawan. Habis? Gua punya kawan si Lucy. Ramjana. Lah, Ya. gua datang ke rumah tangga lu. Bukan bawa rokok yang putih, bukan bawa nasi yang putih. Hah? Pukulan gua datengin terhadap lu. Gua datang ke rumah tangga lu. Malam ini rokok nggak punya, duit nggak punya. Maka gua berubah pikiran sama lu. Jelasin terhadap lu. Jadi lu datang ke rumah tangga gua. Gua gak punya rokok. Hah? Gua gak punya duit. Maksud dan tujuan lu pengen berunding terhadap gua. Gimana jalan keluar kita? Nah sekarang begini. Gua juga gak bisa mutusin terhadap lu. Dikarenakan kita masih punya pimpinan yang lebih tua. Oh, punya pimpinan. Iya. Kapan waktu kita tengok? Ayo. Sekarang. Gak boleh lama. Hah? Nasi goreng. Ayam jago nangkring di aluk ambil kutang di atas rumput naik ketek membawa. bawa pun. Nih si Bundar jago nggak tahu malu. Ditagih utang ngumput di ketek bini rem jadah mana bau asem lagi. Orang-orang mah pakai keraksona, bukan sari puspa yang dipakai rem jadah. Woi hari sebelum kawan samper ke tempat rumah tangga si Bundar, gerakin punya pendapat. Yang mana rumahnya? Rumah tangganya. Rumah tangganya. Biasa di hutan dia mah. Dia mah punya piaraan minyuet. Mungsang. Gak usah assalamualaikum lagi. Hah? Gua gedor. Keluar. Jepret. Mundur, mundur. Jangan bersisik-sisik di rumah tangga gua. Hah? Jangan ngebangunin macan lagi tidur setan. Keluarnya bagaimana? Sini. Wah, siapa lo? Ah? Awas, gua mau keluar. Jauh dari pintu gua. Menang. Kalah. Bagaimana menangnya? Dipegangnya gua colok. Iya. Gua kalau kalah cas. Orang mah bacok. Cuas. Bacok orang mah. Buset. Gua udah kalah. Iya. Hadapin pimpinan sama lu. Mundur. Bang. Dua. Lo, kenut. Kalau mau lo sundel bola. Lo kalau nyundul bola kena, kalau nyundul golok ukura wasada wasani wasamun. Ah, buta mata lo. Buta mata lo. Ya kalah. Syukur. Kita kan udah sama-sama kalah. Sama-sama kalah. Karena dia kepimpinan. Udah wajar kita sebagai anak buah kalah. Nah sekarang lu ngadu dah. Assalamualaikum ngadu. Kenapa lu pada lari? Ada apa bergula hijau? Hah? Orang jahat. Siapa lu? Siapa lu? Oh, siapa lu? Siapa lu? Maksud gua itu. Iya. Masa gak kenal bang? Gua kenal lu. Siapa lu? Oh, si Bebo. Ngomong-ngomong, kepala kita apa benjut? What? Ais tangkil batang meninjo. Sakit? Terusin. Jangan. Bang, Iya. begini bang. Apa? Saya datang ke rumah bang. Bukan bawa nasi yang putih, bukan bawa rokok yang putih. Maksudnya? Pukulan saya datengin terhadap abang. Saya bertukar pikiran sama abang. Baju hitam, celana hitam, nyorong golok di pinggang. Iya. Rokok sebatang, duit kagak punya. Iya. Oh, maksud lu datang ke rumah tangga gua? Iya. Yang gua sebelum gua jawab. Betul. Adalah lu datang lu sendiri atau lu berdua? Ah, Hah? abang. Lu datang sendiri apa lu berdua? Berdua. Berdua. Ah. Sama sebelah. Sama siapa? Oh. Masuk. Masuk. Wah, kayak gua dulu. Kita tinggal lu. Bang, Iya. si Belo nyampe ke rumah tangga bang. Oh. Gua nggak nerima lu. Ah. Ini di atas panggung bukannya blok. Ah. Siapa? Enggak sakit bang, sakit enggak bang? Orang jadah. Oh, nama lu si Belok. Ya, Ah, yang buahnya berenceng-renceng. Itu mah temennya rujak bubak orang jadah. Belok. Hah? Nah, gua udah tahu kedatangan lu, tapi gua belum tahu maksud dan tujuan lu. Coba katakan di depan gua. Bang, Iya, saya datang ke rumah tangga abang bukan sendiri. betul. Berdua sama si Bewok. Maksud dan tujuan saya berdua sama si Bewok. Ah, Tahu sendiri bang, iya iya. saya datang ke rumah tangga abang. Iya. Mau menanyakan pekerjaan yang dulu masih aktif apa enggak? Oh. Bro. Si Bro antara si Bewok datangnya ke rumah tangga gua. Satu sama lain yang ada lu tanya pekerjaan. Aktif atau apa? Betul. Nah, sekarang begini loh. Masalah bang. Oh. Masalah pekerjaan ini udah aktif. Ya, udah kagak ada corona lagi. Ya, Nah, pendapat gua begini. maksud abang? Kita merampok selalu gagal. Betul. Nggak pernah kita berhasil. Ah, dikarenakan Tanjung Priok sampai Kelingking sampai Merunduk. Betul bang. Dikarenakan di situ ada penghalang. Betul, betul, betul. Nah, yang bernama siapa itu namanya? Si Gobar. Oh, yang bernama si Kobar. Si Kobar yang bikin menghalang. Betul bang. Hah? Dikarenakan dia kalau kita ajak ke gabung dia nggak mau. Dikarenakan dia orangnya putih. Nah, maksud dan tujuan. Maksud apa? Ini hari lu gua perintahkan datang ke rumah si Kobar. Maksud tujuan gua itu pekerjaan bagi lu berdua itu. Maksud abang? Iya. Saya datangin ke rumah tangga si Kobar. Ah, Saya antar si Bewok. Iya. Abang tunggu di bentengan. Maksud abang begitu. Masih titisan si Pitung. Nah, maksud dan tujuan gua, si Kobar orangnya putih, tidak mau diajaknya gabung, dikarenakan dia masih ada titisannya si Pitung antara si Ji. Dia bisa mati kembali lagi dia hidup. Kapan waktu abang merintah saya dari rumah tangga abang? Sekarang gua perintahkan. Baik bang. Gua tunggu. Gua doakan lo biar berhasil. Baik, saya tunggu saya punya anak gua. Baik, sebelum saya nagih bulanan gerakin badan bagaimana? Cukup tidak kurang suatu. Baik, belum sampai ke rumah pimpinan Bang Kobar, sampai kawan saya si Jangka. Waduh, mendingan bensin nggak ngebeli ini mah. Terima kasih buat Bapak Haji Ali. Oh iya, yang punya YouTuber. Betul. Duitnya hari kalau yang nggak bisa nonton, bisa siaran langsung. Betul. Jangan lupa pencet Bang Haji Bewok. Begini. Mantap. Sip. Doain. Jaket. Begini. Lu tahu sendiri. Kita ini dipimpin oleh Bang. Pimpinan kita, Bang Kobar. Ini udah wayanya kita nagih bulanan. Betul. Tanggal 30. Betul. Iya. Ah, maaf, Pak. Iya. Pemain maaf. Ya. Berita panggilan Saudara Ella supaya dipercepat naik ke panggung. Ella. Jangkat. Bra, ya. Begini. Bang Kobar kan titisan si Pitung. Kita jadi anak buah dia kudu benar. Ini hari saya pengen berunding kepada Bang Jakar bagaimana? Jadi lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Kita tukar pendapat. Betul. Gimana maksudnya? Kita berangkat ke rumah pimpinan kita. Ini hari lu jangan lama-lama. Betul. Sebab kita punya tanggung jawab. Kapan waktu kita Ini hari kita ke rumah Bang Kobar. Ayo. Ayo. Baik, gini hari saya kawal anak buah saya ke rumah juragan. Ya, Bang Kobar sebagai keamanan di daerah Marunda nih jagonya penerus jarinya Bang Pitung. Walaupun tuan tanah sudah pada kembali, nih antek-anteknya masih kurang ajar. Kalau bukan saya, si Kobar, yang menghalangi perbuatan mereka, tidak ada lagi. Baik, ini hari sebelum pulang ke rumah tangganya, kira pendapat bagaimana? Cukup peringatan daripada si Kobar. Dalam pemikiran si Kobar, daerah Tanjung Priok aman menurut si Kobar. Baik ini hari, Kobar mau kembali tengok keluarga. Maaf ya, buat Mamang maaf dulu. Buat Bapak Sarun banyak-banyak terima kasih ya, karena ibarat kata kepercayaannya Lenong belum budal dan juga belum selesai sudah dibayar lunas kontan. Alhamdulillah banyak terima kasih ya buat Bapak Sarun dan juga tentunya buat Ibu Marna, saya banyak terima kasih. Tentunya Lenong lanjut sampai pagi, jangan mentang-mentang udah dibayar udahan. Ya lanjut, ayo terus. Woi, nggak mau buang. Bukunya enakan. Kalau mati juga kali lagi enak amat. Assalamualaikum. Siapa yang dihukum? Hah? Dihukum. Assalamualaikum. Si penyemanya. Hah? Ya kan orang Islam. Assalamualaikum. Iya, anaknya orang. Nah satu budak, nah satu bisu, nah satu. Bisa kamu. Penonton, mengetahui nama saya? Hah? Belum. Aku mau ngapain? Nekuna. Nama saya Nakan India, polisi India, India, iya, ah, iya, telur bebek digoreng matang udah ya. Telur bebek. Yang bener ngomong, lo jangan bikin malu, kode lo. Kode, apa namanya? Kalau bebek, iya kalau bebek, kalau bebek, ma, ma, anak laki ma. Oh, menang gua kalau bebek. Kalau bebek. Kalau bebek. Kalau bebek. Botol botol. Woi, mana? Saya kerja di Kagak di rumah gua. Hah? Iya. Pembantu gua katanya. Oh. Gua kerja di rumah Wah Sobar. Iya, gua kerja di rumah Wah Sobar. Wah Sobar. Gua jago. Hah? Mana lu? Sobar. Sobar. Gua. Iya, gua kerja berdua sama adik gua. Gua kerja berdua sama adik gua. Usup! Usup! Mati usup! Hah? Gua kampung. Si Usupnya pulang kampung. Gua kampung Usup. Ya. Lu kerja dewekan aja. Nah, gua punya anak aku cewek, mana cakep. Punya anak apa? Cewek. Moncong amat lu. Cewek. Oh, anak gua tuh. Mau? Mau? Bukan tuh bau. Neng? Oh, anak gua. Anak gua. Ini bukan anak gue ini. Nih, anak kamu kurang. Lu ngomong apa? Hah? Lu di sini jadi apa? Hah? Saya? Jadi punyam. Kalau ngomong yang bener jangan disuing-suingin. Kamu dari sononya. Dari mana? Dari sononya. Kerja lu ngapain di sini? Ya, ngapain aku? Lah ini masih kotor begini nih lantai gua beli dari Amerika nih. Tolong majikan. Tolong. Ini saya beli pesen online dari Amerika. Ini online. Rumah saya banyak. Ini rumah saya gede terbuat dari marmer. Mana rumah ini? Ini rumah saya ini. Maaf para pemain. Buat berita panggilan teruntuk pengejek, tolong dibawakan air ya. Tolong dibawakan air ke atas pentas. Iya, satu kali lagi teruntuk pengejek, tolong dibawakan air ke atas pentas. Sekian, terima kasih. Udah. Nah, lanjut. Mana bu? Mana rumah? Ini rumah saya ini, yang hijau-hijau ini rumah saya nih. Wah, ini rumah ini. Ini rumah. Oh, sekarang lu udah bisa ngomong ya? Udah bisa nyautin lu ya? Gua ini majikan lu. Ya, mana ini majikan. Oh, begitu. Gua potong lu gaji lu. Kemarin gaji lu sebulan 30 hari. Sebulan 30 hari. Ya iya, Bu. Lu sekarang punya utang sama gua. Ya. Bulan depan lu kagak gua gaji. Kan bini saya makan aku, Bu. Lu udah menghina majikan lu. Bu, besok, Bu. Besok bini saya bayar yayasan, Bu. Besok? Iya, Bu. Ya terserah lu itu mah. Ya, Bu. Gua gini-gini gak bini jawara. Ya. Jangan dikecilin bini jawara mah. Ya, jawara, Bu. Jadi kotor, Bu. Besok bini saya bayar yayasan, Bu. Anak gua. Ya, Bu. Gua pengen sekolahin tinggi setinggi-tingginya. Apa? Iya. Apa ini? Biar keluar negeri. Hah? Sekolahnya. Mana? Keluar. Keluar mana? Keluar. Keluar rumah. Keluar pagar. Anak gua. Bijay. Ya, Bu. Coba lu panggil anak perawan gua yang kesayangan noh. Anak perawan gua coba dipanggil. Mungkin dia lagi belajar. Coba si Ella panggilin. Udah lu panggil belum? Ya elah. Ada nggak anak gua? Nggak ada. Iya. Coba panggil lagi. Nana kenapa Bu Namai? Baru segitu aja udah jatuh, Mama. Ella, lu lagi belajar. Pokoknya lu harus pinter. Eh mama. Ih, Mama pintar dari mana? Mama namanya S1, S2, S3 nomelin. Domelin, Mama. Oh, sekolahnya kata belajar. Yang kata megang pulpen. Ada namanya S. Iya, yang kuliah Ada namanya S. ngambil S. Iya, yang kata jurusan komputer. Ada namanya S, ibu-ibu nomelin. Ini anak gua paling cakep. Paling montok anak gua. Anak mamanya. Gua punya anak dua, dua-duanya anak kesayangan, dua-duanya anak kepengen. Anak bu. Yang ini udah gede, yang satu baru setahun setengah. Bisa nengok. Wow, udah gede dia mah. Smackdown dia mah lo. Mana bu? Laki gua juara, makanya gua nggak mau dikecilin. Laki gua itu kerjanya bisnis buat nyekolahin anaknya. Makanya lu kerja di sini harus rajin. Waalaikum rajin. Maaf, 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 maaf. Maaf, ya kamu. Maaf ya. Maaf, ya ngomong dulu ya, di sini. Ini, Coba Pijay. Di luar kayaknya ada orang. mana? Heeh. Maaf, maaf. Bu, ya, maaf, Bu. Gua bilang, Ini pembantu nyelongcong ini. Kurang ajar, Pak. Makin kemari udah pinter ngomongnya. Pinter bagaimana ngomong kagak bener. Nah itu saya. Nah itu saya matiin. Ini saya matiin. Mama, Hah? emang dipanggil sama Mama? Ini saya mama matiin. Iya emang Mama, emang dipanggil Mama. Malah yang gede. Au kenapa? Mama mandiin no? Beneran Mama? Oh, emang dipandiin. Bisnisnya gimana di luar kota? Oh, masalah kerjaan daerah Tanjung Priok. Junter sebuah nih pegangan Bapak. Oh, punya Papa. Ah, masalahnya di situ saya yang bekerja ngawasin anak buah company yang kurang ajar terhadap penduduk. Oh, gitu Pak ya. Ya, begini-begini menggantikan beliau Bang Pitung dan Bang Ji. Iya, Pak. Kalau bukannya Bapak, siapa lagi? Ini ngomong-ngomong anak kita kemana satu Oh, lagi? si Bontot. Si Bontot. Ah, lu panggil Bontot gua. Si Bontot kemana ini? Itu. Bang, itu anak kepengenan Abang itu. Ini anak paling ngetop. Gantengnya ada di dia. Ada Coba, kagak? coba aja nggak? Masih tidur kali, masih tidur. Masih tidur anak gua masih tidur. Singkirin, singkirin. Itu orang kalau bukan anak gua disuruh pergi. Pidit, pidit, pidit. Pidit, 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 pidit. Ini siapa siapa? Itu anak kita lagi main mobil-mobilan, Bang. Anak kita Aji. Gua punya anak EA. Aduh, untuk. Biarin dia mah jangan diaru-aru lagi main mobil-mobilan. Biarin Jai, biarin Jai. Dia mah takut ngambek kalau diomelin. Kalau udah kena ngambek bisa surat tanah juga dijual. Mana? Entong, Rizky Beler. Udah terkenal di daerah Tanjung Priok, jangan kayak gini. Bang, aduh itu anak mama diapain kok? Lu bayar. Bangsa itu anak aduh. Bu, Saya. Kalau saya mah selalu di luar di daerah Tanjung Priok bekerja. Lah ibu di rumah ngajarin anak bagaimana? Bukan apa-apa, saya kemarin itu mikirin ngidamnya itu kenapa keluarnya beginian. Ibu maluin lu. Emang udah sama sama lu. Lu gimana ngedidik lu? Nah, kebagusan kalau namanya Usuf mah. Woi, Lu nyebut apa? Telur apa? lu bebek. Ini lancel lo, telur apa lancel? Lancel telur apa lu lancel? Gimana kalau bebek lu? Ini ngadu telur nih, telur nih. Wah, enak kalau makan telur bebek lu. Ini anak gua kenapa kayak si Lancu? Lu gara-gara lu tuh. Makanya besok-besok jangan ngomong begitu. Udah jangan ngeributin telur aja lu. Tergoglin. Sini tong. Ini bayi ajaib, masya Allah ini. Ya, anak gua yang ini cakep. Iya kan? Ini Makin calon. Cakep lah anak ini. Aduh. Ini. Jangan-jangan gua kadang gua ngelayap kali, Mak. Bukan apa-apa bang. Itu kemarin saya ngidam nasi basi. Kenapa keluarnya dia ini? Kelewatan, kelewatan. Udah lu jangan ribut melulu ah. Ayo. Mama, Lu nyalain lagi, nyalain lagi. Mamang juga yang kemarin yang makan. Udah lu. Coba bersih-bersihin ini. Aduh, rumah ini kotor. Sapuin, sapuin. Pak, sekiranya kan dari luar kota papa capek. Yuk kita istirahat dulu di dalam ya. Ya Neng ya. Nih begini. Kalau emang dia yang keluar tetap kita jajal. Sebab kita dia adalah pimpinan kita, benar? Iya. Tes kejagoannya. Tes kejagoannya. Tamu? Ada tetamu yang diundang. Dari mana, Bang? Nggak tahu ini. Bang! Kenapa? Ngos-ngos-ngosan. Aku habis ngadu. Habis berantem? Berantem. Laki saya ada tamu yang langsung diberantemin. Juara. Ini bini juara. Oh, iya. Lam. Ini tamu bukannya sopan ya. Datang kagak ada sopan santunnya lu datang ke rumah tangga gua. Begini Nyonya. Saya pengen tahu kehebatannya Bang Kohar. Laki gua juara, bini juga juara dong. Oh, jadi bininya juga juara juga. Oh. Jadi pengen ikut pendapat. Wah, lawan. Wah, iya. Oh, jadi abang mau ngeliat kemampuan saya. Gua pengen tahu kemampuannya istrinya nih, Bang Kohar. Kemampuannya seberapa, Bang? Abang mah kecil. Woi. Lawan ini. Abang mau ngeliat jurus saya? Coba. Ayo. Goyang. Jadi masih mau ngadu juga? Perasaan saya belum berantem, Bang. Ring. Ayo. Abang cengar-cengar kenapa, Bang? Ayo. Kering. Kering. Ayo. Musiknya, Bang, wayang. Ayo. Anjing gue yang isi. Atau sekali-sekali mau wajar aja bini pimpinan didangkakin. Kenapa abang udah sedang enak-enak ya? Iya. Sekali lagi. Lagi. Siapa yang bilang lagi? Nggak kobra. Siapa yang bilang lagi? Nih, ya. Nggak ada. Atuh gua belum. Gua aja belum nindiin, dia udah nindiin. Udah. Gua takut dinindiin lagi. Ini maunya. Udah abang, aduh. Kak, abang mah suami saya tercinta. Udah bang, aduh ntar takut paru-paru doang ini. Ntar mati lagi. Jadah. Waduh, ini mani jangan-jangan abang di daerah Tanjung Priok Marunda bekerja. Kamu mau? Apa-apa bang? Sekali-kali anak gua sama bang, ikhlasin. Atuh ya, lu mamanya gua sama anaknya. Wah, udah. Jadah si Budi, ayo lu genangin lagi dah. Anaknya keluarin sekalian. Udah kesal-kesal begini. Bang! Waduh. Kan! Bang! Kan! Bang! Masuk lu! Bang! Gimana kabar sehat? Baik. Lu jangan selaman, udah nindiin. Bang! Jangan golok mulu ngapa dia bakal main. Selaman nih. Masukin. Udah masuk. Jago. Dan. Udah. Malah gua rugi. Gak apa-apa, rugi sedikit mah wajar emang anak buah mah. Anak buah si anak buah. Aduh lagi emang dasar kepengen. Kagak apa-apa. Emang bininya juga sih. Atau bininya aja. Aduh ya udah. Mau saya. Belum jadah. Aduh. Mana tangan mana yang mau selamat tangan mana? Ya, ya. Diam. Bang, Ya. maksud dan datang saya ke rumah tangga abang kan tahu. Ah, Bahwa saya punya tanggung jawab sama abang. betul. Disuruh megang kawasan Marunda dan Tanjung Priok. Ya, nggak salah. Makanya saya datang kemari sama si Kobra. Bagaimana itu? Aman. Aman. Jangan sampai anak buahnya company menindas rakyat. Betul. Lu tahu? Iya. Gua sebagai keamanan, yang dipercaya tanggung jawab atas penerus dari Bang Pitung dan Bang Ji. Betul. Tanah Betawi. Iya, tanah Betawi dipercaya sama abang buat ngejaga wilayah daerah Bekasi. Orang pribumi. Iya. Jangan sampai ditindas. Sekarang begini, Bang. Selanjutnya bagaimana, Bang? Sekarang begini, lu kan capek. Iya. Nah, anak-anak panggil. Oh, kita ngopi. Ngopi. Eh, siapa ini? Siapa? Aduh, gimana kabarnya? Oh, apa Jakarta? Iya. Katanya persen. Marah. Persen. Jangan bikin malu. Ada tamu, cium tangan, ada tamu. Anak gua yang ganteng. Cium tangan ya. Cium tangan apa? Oh, ini anaknya. Terbalik. Tebalak. Ini siapa baru ngeliat saya? Siapa? Oh, ini gue yang budak apa suara dia yang kagak bener ini? Coba tanya lagi. Cing, itu namanya Minyai. Oh, Pijai. Ah, Kalau dia mah yang bilangin nggak jelas. terus? Nah, makanya ditalangin sama anak gua. Yang bener lah, kuping lu budak kali kan. Nih, sekarang begini. Iya, bagaimana bang? Lu datang jauh dari rumah tangga lu ke rumah tangga gua. Hah? Ya, dari pekerjaan lu datang kemari untuk memberi laporan. Tuh. Gua rasa udah ngopi belum? Betul. Belum. Dari jauh bang, kudu kita kopiin. Ya, kopiin aja dah, Neng. Dia reman lu di kampungnya lu. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu jengkirnya merah. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu. Udah tuh dikopiin. Sekarang begini. Udah pada ngopi. Nah, Ibu, kamu tunggu di dalam aja. Iya dah. Ya, bagaimana Pak selanjutnya? Sekarang begini. Ya, sekarang Iya, bagaimana Bang? Orang gua tugas ya. Tugas apa Bang? Tunggu di depan. Iya. Gua mau istirahat dulu. Iya. Ya. Iya. Berdua. Ah. Kalau ada tetamu, boleh dikasih tahu, boleh. Ya. Tanggung jawab saya. Oh ya. Iya. Ini hari kita tugaskan. Kita keliling, kontrol di depan. Serba cari tamu itu apa? Iya. Ayo, dah. Oh, ini rumah jangan Bang Kobar. Kom. Siapa? Hai. Iya. Lu sebagai apa? Gua anak buahnya Bang Kobar. Mundur. Jangan lu bilang mundur. Campur. Gua mau urusan sama Bang Kobar. Lu mundur. Urusan sama Bang Kobar, urusan juga sama gua. Karena Bang Kobar anak gua, anak buahnya Bang Kobar, lu mau apa? Oh, lu nggak mau mundur? Kagak. Iya. Udah mundur. Nggak bisa. Bilangin, Bang Kobar suruh keluar. Lu tenang dulu. Lu jadi tamu kudu sopan. Bang Kobar, gua tahu lu juara. Tapi Bang Kobar lagi istirahat. Ya bilang, suruh keluar. Tunggu. Gua tunggu. Ya. Mana dia? Selamat datang Bang Kobar. Iya, selamat datang. Masih kenal? Ah, Masih kenal? gua kenal, gua tahu di daerah Tanjung Priuk udah kerjaan lu pada orang. Iya. Ah, sama siapa lu? Masih gini juga. Ah, ya. Saya berdua sama belok. Belok, masuk. Bang Kobar, Ya. segera nyampe ke rumah tangga Bang Kobar. Ya, terima kasih lu udah nyampe ke rumah gua. Ini ngomong-ngomong gua mau tanya sama lu. Maksud datang saya ke rumah tangga Bang Kobar. Ah, Tolong Bang, gabung sama saya lagi. apa lu kata? Gabung sama saya lagi. Gua disuruh gabung sama lu. Hei, belum. Gua tahu tingkah laku lu semua. Ah, di daerah Tanjung Priuk sampai Marunda, Bekasi, itu semua kerjaan lu. Perbuatan lu yang tidak bagus. Betul. Ah, Setiap saya ah, berbuat yang nggak baik, betul. Bang Kobar yang menghalangi. Itu emang adalah tugas gua untuk menjaga orang-orang Betawi. Ah, Lebih baik gabung sama saya, jangan ikutin si itu. Lu menyuruh gua, mengajak gua, memerintahkan gua, ah, untuk bergabung sama lu. Malu gua sama masyarakat, ah, malu gua sama arwahnya Abang Pitung dan Bang Ji untuk meneruskan generasi dia. Tinggalkan si itu. Apa? Gabung sama saya lagi. Nggak bisa. Kalau nggak mau gabung sama saya lagi, Ah, saya bikin banjir darat sih. oh jadi lu tetap memaksa gua untuk bergabung sama lu orang. Nggak bisa. Nggak bisa. Nggak bakal gua Saya bikin banjir darat di sini. sampai di mana. Bang Eh Kobra. Lebih baik lu mundur. Gampang. Ah. Oh jelas. Masih pertahankan gua. Oh jelas. Iya. Si Buner merasa punya anak buah dua. Yang diperintahkan sama si Buner adalah ke rumah si Kobar. Tapi saya tunggu berapa lama, tapi dia belum pulang. Mungkin dia lagi di perjalanan. Ada. Jelasin aja, Wok. Apa adanya. Hah? Ayo lu ngomong. Bang! Bang! Iya! Siapa? Dari anak gua, Bang! Eh! Bang! Iya! Begini, Bang. Saya datang ke rumah Bang Kobar. Iya. Bang Kobar suruh bergabung lagi sama kita orang, dia nggak mau. Jangan lagi lo. Ah, pimpinan tuh datang, gua nggak takut. Tuh, sama dia. Haram dia ngomong begitu. Hah? Jangan lagi lo. Hah? Pimpinan tuh datang ke rumah tangga gua nggak takut. Haram jadah. Dia, bang. Jangan sampai gua terlalu. Abang ditantangin aku bersakit, bersakit. Ke perut, Bang. Debol, debol. Coba sakit nggak, Bang? Ah! Oh, dia bilang begitu. Mau nantang-nantang gua. Ah! Pimpinan tuh datang ke rumah tangga gua. Gua nggak takut. Gua ada pimpinan. Tuh kata dia, Bang. Kata dia, berangkat nyari. Jangan boleh lama. Ayo. Jadah. Aduh sayang, saya seorang. Bang, Mana rumahnya? Ini rumah tangannya si Kobar. Oh, ini rumah tangannya si Kobar. Ya. Dia punya mobil nggak keluar-keluar. Nah. Lu minggir. Ini urusan gua. Ah, udah jelas gua hadapin. Bang Kobar. Ah. Waduh. Lu sebelaku apa lu? Saya anak buahnya Bang Kobar. Oh, lu antek-anteknya Bang Kobar. Oh, lu siapa lu? Si Jakar. Termasuk antek-anteknya si Kobar. Gua gak ada urusan sama lu. Gua urusannya sama si Kobar. Udah begini ya, Bang. Hah? Bang Kobar lagi istirahat. Hah? Abang kalau mau ngebongkar rumah dia nih, bongkar dulu hadepin saya. Ai. Pulang, Bang. Apa lu bilang? Pulang. Gua bilang terus terang, ini hari lebih baik lu yang mundur. Hah? Bisa. Gua kalau belum ngeretnya si Kobar, nggak bakal gua mundur. Tetap lu bertahan. Iya. Hah? Udah bang, tembak, dai, dai, dai. Ya, Bang. Ini ada tamu. Lambat dia, lambat. Bang Kobar, sampainya saya ke rumah tangga Bang Kobar. Maksud dan tujuan saya adalah satu yang saya ajak. Coba apa lu utarakan? Bang Kobar, tinggalkanlah ngikut-ngikutnya itu Cipitung antara siji. Lebih baik Bang Kobar ikut saya ngerampok. Hah? Iya. Semudah itu, gua meninggalkan tugas yang diemban oleh Bang Pitung. Hah? Gak bisa gua ngikutin orang merampok. Hah? Menindas bangsa sendiri. Kobar, gua ngomong dari pelan sampai gua keras. Ah, kalau memang Bang Kobar kagak mau mengikut saya. Nah. Thank you. Terbayang-bayang. Aduh, bagaimana, bagaimana ku tidak lidi patah di dalam tulang, jiwa manis di dalam tulang. Ayo tarik. Aduh. Bagaimana ku tidak sedih, sedih sekali tinggal pulang Bang Budi. Jiwa manis ditinggal pulang. Bang, yang latin abang ini bang. Apa? Bang, jangan bang. Ampun bang. Jangan apa-apain keluarga saya bang. Seret terus. Jangan bang. Itu lagi ada bang, jangan bang. Bewok. Tarik. Bangkainya tarik. Ya sampai ke hutan, kita kubur di hutan. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Bang, jangan bang. Apa? Dia sudah bergabung kamu sama. Hah? Taruh semua. Jiwa manis terbang melayang, kalau jatuh di kongsi jatuh di kongsi, aduh sayang di gambar wayang. Seharusnya Bang Kobar mau bang kamu kita orang. Berkobang ke bantah. Ayo. Apabila aduh sayang, siapa bilang Ayo. jiwa manis. Jangan bang, bang jangan apa-apain keluarga saya bang. dimatiin apa mau digantung? Udah kita matiin aja, kita tembak. Hah? Tembak? Iya. Mundur. Jangan bunuh suami saya, Bang. Tolong lepasin suami saya, Bang. Jangan, Bang. Pergi. Udah. Layang-layang jiwa manis terbang melayang. Jangan tinggalin saya, Bang. Aduh, jatuh di kursi. Jiwa manis tinggal berlayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Bagaimana mayat laki saya? Aduh Bang, mana musim hujan. Bang, saya tidur gak ada yang nemenin Bang. Aduh. Aduh, laki saya pahit. Padi lulu si padi maya. Yuk. Ini kan Bang Kobar sudah dimatiin. Nah, sekarang begini, Wong. Nah, Bang. Kita hidup udah bebas dikenakan si Kobar sudah mati. Bukan, Bang. Takut-takutnya, Bang. Dia kan punya anak. Oh iya. Nah, maksudnya? Takutnya dia kan belum tahu. Iya. Kalau dia pulang ke rumahnya, itu ada ngasih tahu. Waspada kita, Bang. Ya, anak baru kemarin mah. Ya. Bukan begitu, Bang. Yang penting begini, Wok. Kematian si Kobar udah di tangan kita. Iya, iya. Apa salahnya? Kita cari orang kaya. Oh, cari duit. Nah, di mana orang kaya? Ambil uangnya. Bertindak kita bunuh mati. Itu maksud tujuan. Kapan waktu, Bang? Sekarang. Ayo. Ayo. Jangan lama-lama. Ya, terpaksa saya lompat. Sebab kalau saya nggak lompat untuk menerusin penolongan Bang Kobar, siapa lagi? Pagi ini hari saya cari perguruannya satu ilmunya Bang Kobar. Dimanapun saya tetap akan saya cari. Baik, ini hari saya berangkat. jadi bujang udah 5 tahun. Janda, kagak laku-laku. Punya laki ada kali 10 mah mati mulu. Aduh, ini majikan gue begini belum bangun. Tidur enak, anget abis hujan-hujanan kali tuh majikan. Nyanyi ah, ntar juga dia bangun kalau saya nyanyi mah. Biarin saya nyanyi dulu deh. Itu dia abang bocor, mana orangnya? Aduh simpulku, aduh manisnya. Dia sedih beri keluar berseri-seri tanda suka. Hanya merah, segala merah. Itu dia nona yang bersama dua. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang tanda suka. Itu dia nona yang bersapu dua. Aduh simpulmu, aduh manisnya. Dia cantik dari kedua berseri-seri tanda suka. Hanya merah, segala merah. Itu dia nona yang bersapu dua. Terus Budi, terus Budi, terus. Bibir merah, baju-baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang tanda suka. Itu dia abang bocor yang ku suka. Aduh simpulmu, aduh manisnya. Dia sedih beri keluar berseri-seri tanda suka. Hanya merah, segala merah. Itu dia nona yang bersapu dua. Gua nyanyi aja ada yang ngeliatin rupanya ya. Udah bersih ngapain aku kok ketenang-senang ya? Lerong orang lagi nyengir sih. Ngapain? Ngapain di sini? Lagi berdiri. Lagi berdiri. Emang Bibi di sini ngapain? Saya lagi hiburan, udah rengse masak, udah rengse Sembarang-sembarang. Sembarang. Dari tadi Iya, ngapain goyang-goyang di sini? hiburan. Hiburan, hiburan. Bibi di sini bukan suruh hiburan. Suruh kerja. Emang Bibi mau dibayar gaji buta? Udah beres, udah nyuci, udah ngepel, udah masak, udah semua. Mana udah beres? Coba Bibi di belakang. Coba. Saya mau mandi nggak ada airnya di kolam. Mana? Di sini apa? Itu saya ngelingker kemarin. Si Bibi mah. Ini lihat tuh, keramik masih pada hitam begini. Kerjaannya gimana, Bi? Keramik tambalan memang pada hitam. Kagak putih-putih dari kemarin ngepel itu kagak putih-putih. Ini bujang kayak begini nih, kudunya diembat juga nih. Emak. Ah. Bibi emang Emang Bibi mau di sini enak-enakan? Hah? Di sini dulu dibilangin nama saya. Bibi di sini jadi bujang haji, Bi. Kudu contohin, Bi. Ah iya, iya. Iya, baru. Baru. Iya, iya. Oh, Atuh, Bibi, iya, Bibi kudunya di sini ngapain ngajarin kita? Begitu kan? Saya panggil Umi saya aja ya. Umi, Umi. Mi, diomel-omelin sama Bibi. Mas, pembantu berani ngomelin anak majikan? Bi, anak saya mah nggak pernah bohong. Kan dia mah keluaran pesantren. Ya tahu, dari pesantren. Saya mah bukannya ngomelin, ngajarin, Bu. Ngajarin apa? Emang anak saya kenapa? Sekolah pinter kemarin ukuran main gunung. Udah biarin, ini kok untung-untung belajar. Untung-untung belajar itu juga. Masa orang main gunung belajar? Lah iya biarin. Emang Enong diomelinnya apa? Nong? Diomelin, Bu, Mi. Apa katanya? Jangan belajar ngaji, belajar pacaran aja. Tuh. Kan? Ini yang mana yang bener nih? Rokok mana? Kopi Udah ntar dah bilang sama Abi dah. Rokok mana? Tuh, ayo. Duit kagak. Kopi mana? Rokok mana? Duit mana? Kopi mana? Rokok mana? Duit mana? Makanya udah jangan ribut aja. Nah, Abi lu lagi nguirin. Rokok mana? Apaan ular? Ji, sembarangan. Cepat kagak. Goceng kagak. Cepat kagak. Habis tuh. Goceng kagak. Cepat kagak. Goceng kagak. Cepat Iya kagak. udah biarin. Goceng kagak. Udah emang begitu. Cepat kagak. Goceng kagak. Ah, iya nggak ada yang ngelemparin maksudnya. Nah iya maksudnya mah pengen dilemparin no sama. Maksudnya ada yang ngelemparin no dari Ibu Marna begitu. Iya tahu nih Ibu Marna nggak ada yang noel-noel. Iya. Kenapa Bi? Nah, iya makanya kalau laki saya lagi ngewirid jangan berisik. Ini mah ribut aja lagi ngerjain rumah juga. Nyanyi melulu. Kopi, rokok, kue, kesusuban, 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 kesusuban. Lah, atuh bengkak Bi. Sakit. Duh, sakit. Duh, sakit. Coba dong itu coba lihat. Bibi. Ngapain ngikutin Bi? Hah? Belum ngopi? Bibi mau ngopi? Atau ya udah mendingan seduhin saya dulu dah. Apa aja deh yang penting kental. Iya boleh. Iya. Astagfirullahaladzim, pada berisik melulu. Tahu nih Bi, ini si Bibi ini. Habis baru turun. Pan habis dipel. Iya. Habis turun, kalau orang naik nggak boleh pakai sendal. Nggak sah. Lu nggak tahu gua udah ngejalanin yang 5. Lu pada waduh dibakar, dibakar. No, yang kayak gua nono bakalnya matinya dibakar. Tuh, yang kayak gini nih matinya digoreng. Sama nono matinya no, no ditambus. Iya. Kagak, gua mau ditusukin doang. Ih, ting banget. Aduh. Aduh, gua mau bingung punya keluarga ini. Lu udah pada ngaji? Belum, udah selesai no. Anak kita no yang susah. Lu udah pada nonggeng? Belum. Ih. No, dia no. 6 udah nonggeng. Kayak orang-orang udah malu. Astagfirullahaladzim. Kerjaannya gini hari di kampung orang. Ya. Pakong katanya 13-nya gajah. Ngecak mah nomor 12 kita, 13 satu lagi itu. Perlu ngomongin Pakong, nggak ada. Ah, sakanya gua doang yang ngecak ya. No, si kabur. Sangkanya gua tukang ngecak, udah aja udah jalanin yang lain. 13. Aduh, lu jangan malu-malunya, jangan buka-buka kartu gua kenapa? Astagfirullahaladzim. Waduh, malu jadinya. Malu nih, lihat nih pala gua udah putih. 13 sama 14 nggak dipotong. Iya. Gua ngecaknya 12, dikit lagi. Ini sisi kabur nih. Ah, udah, jangan ngomongin pakong, malu gua. Emang giran kena dikiong dia malu. Mana dia? Lu manggil gua? Haji Saud. Haji Saud. Astagfirullahaladzim, gua sangkain Haji Pakong. Songkok gua udah putih, gua udah ngejalanin yang 5. Jangan pegang-pegang pamali. Ini ngomong-ngomong anak murid mah banyak. Gua di mana-mana ini kagak ada yang iyeng. Kagak ada yang iyeng, kagak ada yang pada ingat. Namanya punya guru di mana-mana, apa sehat, apa sakit. Astagfirullahaladzim. Ntar juga ada. Tungguin aja, ntar lagi juga datang. Mata saya kayak kedutan dari kemarin, Pak Haji. Udah lu jangan. Zaman sekarang mah, zaman modern. Hati-hati. Ya, kalau kemana-mana. Ngeri, lu mau punya anak perempuan. Iya. Betul. Mana kalau sekarang mana perempuan, gua mengerinya sempang punya nangka busuk. Assalamualaikum busuk. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Lah lu baru nyampe gini hari. Ingat lu. Anak murid. Lu sisa anak apa sisa Saun gua lupa. Sisa Saun gua. Si Saun apa sisa? Oh, si Dongkal. Lupa gua, saking kebanyakan lupa. Udah gitu anak muridnya juga udah pada lupa sama gua. Lu sehat kabar lu? Alhamdulillah kayak saya sehat. Syukur, syukur. Itu mah dongkal, kampung dongkal lu lagi. Ini ngomong-ngomong lu datang ke rumah tangga gua lu nggak bawa apa-apa. Tadi mah kita udah seret-seret. Oh. Bawaan. Oh, saking banyaknya, saking berat itu. Saking bawanya, saking berat kita seret-seret. Lu bawa apa ya? Jangan-jangan lu bawa kangkung apa bawa genjer? Buntut ditarikin kucing. Ih, bawa buntut. Ini begini. Iya, wajib. Lu kan kebenaran datang nih. Tuh keluarga gua udah berkumpul nih, bini gua. Lu nggak sopan amat, jodar amat lu. No, bini gua. No, anak gua tuh. Inem. Selamat. 10 kali selamat. Emang udah selaman udah. Emang udah selaman. Dia mah demen sama saya sebenarnya mah. Lupa gua namanya orang udah tua. Jangan minta jajan, jangan sedikit. Nah, kita juga kesini pengen minta ini. Udah. Ya. Ih, pan bini diceraiin deh. Ngapain? Ih, bini nyoncong tanjuk kait mah kagak ada masjid. Di kebanyakan tepekong di sono mah lu emang ke tepekong tak apa lu? Mending di tepekong mah. Dia mah pengajian katanya di masjid, di pengajian sono. Di Lebak. Sembarangan kalau ngomong. Wajib. Ngomong-ngomong sehat di badan. Alhamdulillah sehat. Nih, lu udah datang, keluarga udah kumpul, gua pengen ngopi. Soalnya begini nih, perasaan gua kagak enakin aja gua kayak ingetan sama saudara gua, saudara seperguruan gua ini. Kebayang-bayang aja perasaannya. Waktu hari apa gua ngimpi rumahnya kebakar. Tuh, gua bingung kata gua ini si ngimpi apa ini, mudah-mudahan jangan apa kejadian apa-apa. Namanya bukan satu perguruan, semakan seminum, hujan kehujanan, panas kepanasan, itu tes gua segobar. Ya, ya, minum kopi dulu dah, minum kopi. Abi mau ngopi. Makan kopi, mana gulanya? Ya jiwa saya, mana gulanya? Air pahit-pahit diminum juga. Sayang yang mati. Kalau nurutin hati sama gilanya, aduh sayang. Nurutin hati sama gilanya, sakit sakit jiwa manis berjalan juga. Jete manis ini lagunya. Kalau yang hitam manis apa maunya? Anak kambing saya, anak kambing saya ada di pohon maninjo. Mana di mana jantung hati saya, jantung hati saya yang pakai baju hijau. Lu ngaji ya. Nah, lu bini urusin yang kata kemarin tuh catatan masalah kebun kelapa, terus sama yang iya yang masalah kebun sayur, kangkung apa yang udah mau dipanen. Coba diberesin. Ya. Udah lu ngaji terusin. Iya, iya. Iya, yayasan. Yayasan. MBK, Genesa udah jangan diituin, urusin. Nah, sekarang begini. Uang wirid belum beres, no ketunda, pengen ngopi. Ya, lu tungguin di sini dulu dah, di luar. Iya, mau wirid lagi terusin ya. Tasnya gua di mana tadi? Aduh. Nah kopi, nah rokok, nah kue, nah duit, nah kopi, nah rokok, nah duit. Hai, anak-anak. Bang. Iya. Ini rumahnya. Ini yang namanya rumah Haji Sahut. Oh, rumah Haji Sahut. Iya, yang orang yang terkaya di sini. Apa salahnya ini hari kalau kita gasrak? Hah? Dikarenakan kita nggak punya uang. Iya. Maksud abang? Bobol. Bobol. Iya, kita gasir dari bawah. Ayo. Lihat lo. Seraku centengnya. Gua dibalikan kelemahan mau sekaligus anak muridnya Pak Haji. Wah, lu anak buahnya Pak Haji. Iya. Kamu mundur. Gua katakan baik buruknya Pak Haji tetap di tangan gua. Apalagi modal kayak gini. Bikin gedubrak mulu di rumah tangga gua ada apa emang? Saya juga bingung. Tahu-tahu masuk ke dalam rumah mau mukul saya. Woi, woi. Berarti mau ngegasi rumah tangga gua. Udah lu hadapin? Udah. Menang apa kalah? Dua orang KO semua. Bagus, bagus. Baru anak murid gua. Tapi tinggal satu orang yang belum pernah saya jajal. Woi, woi. Coba lu jajal nih orang ini satu nih. Mana mukanya ini? Bang Haji. Yang dinamakan Bang Haji Saud yang terkaya. Betul, betul. Ini hari Bang Haji jangan dibilang selamat. Bakal Bang Haji saya bunuh barangnya yang bakal saya gondol. Waduh, lu mau ngerampok rumah gua lu. Iya udah barang pasti. Orang bener lu pada. Ah, udah pasti orang yang kagak bener. Astagfirullahaladzim. Ada pintong, tenang. Ada gua di belakang. Kurang ajar lu. Ayo. Pak Haji, lebih baik Pak Haji serahkan banda-bandanya Pak Haji. Serahin ke lu, pada. Atuh. Sembarangan enak apa lu boleh gua kerja capek-capek lu, gua keserahin ke lu. Ntar dulu. Pak Haji yang bekerja bakti sampai ini punya mobil, punya uang banyak. Nih yang bakal ngerampas. Ngomong-ngomong gua belum kenal nama lu, siapa lu? Ini, betul. Bundar. Sebelum gua pergi ke tanah suci, ibarat kata gua menjadi haji, gua juga sama mudanya. Gunung mana yang pernah gua laikin, lautan mana yang udah pernah gua seberangin. Setapak kaki mundur jauh ke belakang, dapat dekat ke depan. Nih hari gua pertahanin harta banda gua, lu tahu? Oh, jadi Pak Haji pertahankan masalah bandanya. Jelas. 15 juta. Nah, ini hari. Ini uangnya 15 juta kita bawa ke dadap. Ini hari. Ah, kalau kita sumbangin ke masjid, masjid juga bakal gempar. Ah, kalau kita sumbangin ke anak yatim, pasti gak bakal diterima. Ini hari kita bawa ke dadap, makan-makan. Ayo. Benar ini rumahnya Wajib. Wajib sautnya ada. Saya ada perlu sama Wajib. Abang siapa ini? Saya Jakar. Ya, seorang keamanannya Bang Kohar. Oh, dari Bang Kohar. Bang Kohar. Coba saya panggilin ya. Wajib. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah habis kerampokan. Habis kerampokan. Iya, biarin dah ibadah. Biarin. Pak. Biarin rezeki mah nggak kemana, ntar juga dapat bayaran. Tenang, biarin amalin aja yang udah mah udah. Tas ini yang dibawa cuma baju doang lah. Ini saya datang ke rumah Wajib begini. Ada apa Membawa ini? berita. Bawa berita. Lu, duduk. Gua inget-inget nih. Kayaknya suka di pasar Marunda lu ya. Betul. Siapa tuh? Anak buahnya si Gobar lo? Iya, si Jakar. Waduh, Jakar. Wai, astagfirullahaladzim. Atas lupa, kebanyakan jenggot. Weh, apa kabar lu datang kemari? Begini Wajib, saya mau bawa berita tentang Bang Kobar. Bang Kobar, si Kobar? Iya. Bang Kobar nggak ada umur. Si Kobar nggak ada umur? Iya. Masih lu nggak ada umur apa gimana? Bang Kobar meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pantesan gua, perasaan gua, mengimpian gua itu kagak enakin. Rumahnya kebakar. Sakit apa dia? Bang Kobar dirampok, diserang sama anak buahnya. Bukan anak buahnya. Hah? Matinya bukan sewajarnya mati ambilan yang kuasa. Bukan. Dirampok. Dibunuh sama anak buahnya, mantan anak buahnya. Anak buahnya siapa? Si Bundar. Si Bundar. Tadi si Bundar juga dari maring, rampok gua. Pantesan daerah Marunda udah nggak beres. Lu jangan takut. Si Bokar, si Kobar. Ya, si Kobar. Itu ilmunya ada di gua. Lu tahu? Ya. Dia satu perguruan sama gua. Makanya saya datang kemari. Waktu dulunya makan bareng-bareng, hujan kehujanan, panas kepanasan. Satu guru sama gua. Makanya saya datang kemari mau Haji. Setahu saya Bang Kobar satu perguruan. Dia bisa mati, bisa hidup. Lu tahu ilmunya ada di gua. Soalnya waktu itu perjanjian. Oleh kata gua mati duanan, dia yang hidupin itu juga bukan kalau andai kata matinya bukan ambilannya kuasa, membela yang benar. Nah sekarang saya kemarin minta tolong sama Haji. Minta bantuannya gimana nih? Jangan khawatir. Sekarang lu tahu nggak di mana kuburannya? Saya tahu kuburannya. Ayo sama gua, ayo. Saya anterin. Anterin gua ke sana. Lu jangan khawatir. Datang, ayo. Waduh. Gimana? Masih sehat? Alhamdulillah. Udah jangan sedih aja. Ini saya datang bawa Waji. Iya. Waji. Ini istrinya Bang Kobar. Iya. Woi, woi. Emang di mana di kuburnya? Hah? Si Kobar di mana kuburnya? Bulakan. Di Bulakan. Bulakan belah mana? Di ojokan belah mana? Sini ngomong yang jelas, jelas. Itu saudara seperguruan gue itu si Kobar. Dikubur di mana? Di kelodokan mana? Masa dikubur di kelodokan? Di kandang bemek. Samping belah mana? Kandang memek. Lu gimana sih di kandang memek yang benar apa ngomong? Di mana di kuburnya? Kebun lo di ojokan, kan di mana orang ngubur sih? Katanya di Bulakan. Udah, jangan sedih, jangan khawatir. Si Kobar itu satu perguruan sama gua. Hah? Hujan-hujanan, panas-panasan. Dulu pernah sumpah, kalau dia mati gua yang hidupin, kalau gua mati dia yang hidupin. Ayo, bodo amat, siapa yang mau ngurusin? Ayo dah, Haji. Anterin saya. Ayo. Ayo, di mana rumahnya? Ayo, di mana rumahnya? Di mana kuburannya? Bocahnya di mana kuburannya? Digelodokan. Mati lampu dulu ini. Iya, namanya di makam. Oh, di makam. Emang di makam. Emang ini di mana tempat? Di mana tempatnya? Mana sih itu? No, apa? Yang di tanah lelegok tuh. Kayaknya oh, ini yang di Monggol ini. Kan di kuburan bukan kambing dulu lagi. Ini si Kobar ini kuburannya. Bar. Didoain dulu itu. Tenang aja Bar, masih ada sesaun temen lu. Tenang, gue campein dulu. Lu di belakang ono. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Itu ngewiritan ngecak buntut. Iya emang. Oh, iya lupa gua. Kebanyakan ilmu jadinya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bis kota, bis Lego, bis Depok, bis Tujuan gua mau ke Depok, habis dari Depok ke Lego, nyari congkek di sono, nyariin bisnya gua bingung. Ini laki saya bagaimana ini jadinya? Oh emang, oh iya gua lupa lagi ya. Aduh. Wajib yang bener, wajib coba wajib. Gua udah pantun dulu. Burung belatu dari besi, ada pete ama jengkol, mata ngantuk, pala pusing, pengen netek, ditinggal ngompol. Cecurut nyemplung di teko, badan cemberut kagak dikasih rokok. Di kagak bangun-bangun. Aduh, ilmu gua udah kagak manjur kok gitu nih. Aduh, gara-gara ngacak bakong mulu kali. Hah? Di campuran gua ngajinya. Bukan dari sono. Dari dadap. Dari dadap lagi sembarangan aja lu, sakanya gua sering ke sono aja. Yang mana yang pada jago. Iya, cakep bu. Iya, jangan prasi. Iya. Tenang, nih satu perguruan, satu ilmu. Satu guru, satu ilmu, jangan ganggu, tenang. Tenang, tenang. Diam, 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 diam. Gua lagi milih, jampainya gua milih. Bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Dung dung pret, dung pret. Itu mah dung dung pret sampai melet. Kada bohong keraras, kada bohong keraras, kada bohong keras, abong kagak waras. Kun payakun, inna amruhu jaroda sayan an yaqulahu kun payakun. Bangun, bangun lu, bangun lu. Kalau kagak bangun kagak dibayar lu. Bangun. Terima kasih Ji. Lu ini siapa yang ngasih tahu Ji? Kalau bukan lu nggak bakal baca bangun. Betul, betul, betul. Tenang aja Bar. Selama gua masih hidup, gua juga nggak bakalan tinggal diam. Daerah Marunda kalau bukannya lu siapa lagi yang bakal ngebela orang Betawi dari Tanjung Priok sampai Marunda. Kita berdua yang tahu ilmu kita di antara si Haji dengan saya. Terima kasih. Apa lu masih lemes, Jabar? Di rumah lu ini. Di rumah lu. Astagfirullahaladzim, masih lemas juga lu kata gua. Aduh. Bukan begitu, ini jangan-jangan ini udah kalau kayak kotornya udah kotor. Jadi kudu dibersihin lagi. Begini aja dah, Bar. Mendingan lu ikut gua dah, itu. Sama lu antar. Pandin lagi di pedepokan, di tempat guru kita. Lu, bini lu nungguin aja di sini. Ya, mungkin ajak. Gua ke bawah, gua mau pandin aja. Ini nggak beres sih, masih lemah saya sih. Udah hidup masih lemah saya. Bawa, lu tungguin di rumah. Doain aja, doain. Ya, assalamualaikum. Lu ingat gak nih? Ini tempat perguruan kita di sini, di padepokan kita ini. Hah? Udah dah, wah udah nggak beres dah rumah dah. Ini perguruan kita. Ini perguruan kita dulu, lu lupa? Oh lupa. Lu mau jalan kemari sih. Aduh. Udah. Ya udah. Mandi dah, mandi. Lu mandi dah, mandi. Ayo, ayo, mandi dah. Ini perguruan kita, Ji. Gua kata juga apa dari tadi. Oh, seger kan? Udah bersih, udah enak, udah adem. Seger. Manjur airnya ini. Ini sumur 7 penguruatan nih. Pancuran mas ini ada di Sungai Banten. Tempat kita dulu. Betul. Aduh. Sumur 7 ini nih. Ya, alhamdulillah, Ji. Pancuran mas. Ah, gua namanya bisa ditolong sama lu, Ji. Alhamdulillah. Dalam perjanjian kita yang dulu-dulu. Betul, betul. Siapa pokoknya yang kita dari muda sampai tua jangan sampai pisah, jangan sampai pecah belah. Betul, kita jalanin yang benar. Ya. Karena lu mau namanya sifat lu kejagoan, jago buat ngebela yang benar. Betul. Apalagi namanya kita lu apa tuh titisan sepitung. Harus terusin. Iya, terusin. Maksud gua juga begitu di daerah Marunda, Tanjung Priuk. Mundur, pokoknya terusin daerah Marunda, Tanjung Priuk. Betul. Pokoknya lu amanin. Iya. Cuma ngomong-ngomong lu udah seger juga gua belum tahu ini ilmu lu masih ada apa kagak. Hah? Ilmu jadi masih... kita mau dicoba dulu. Betul. Boleh. Coba. Tuh anak murid gua tuh. Ini anak murid lo. Tinggal satu ini. Oh, tinggal satu yang lainnya. Coba. Yang lainnya udah pada lupa. Olahraga. Coba. Bagus. Hah? Tenaganya masih kenceng. Itu yang dari gua lu udah keluarin. Udah hampir semuanya. Yang waduh ke sini ke arah kanan lu keluarin. Oh, bagus. Ini anak gua akuin. Itu gua yang ngajarin. Udah, waduh, udah semua. Gua bagus. Udah dicoba. Iya. Maksud dan tujuan gua. Iya. Gua mau minta pendapat dari lu. Begini. Bagaimana? Begini, Bar. Satu-satunya jalan nih, kita harus bisa ngejebak si rombongan si Bunder. Oh, maksud lu kita mau jebak namanya rombongan si Bunder. Bales, kalau selama dia masih ada, aman daerah Marunda. Kita perlu umpan, ibarat ikan, kita pancing. Iya. Biar dia keluar, ikannya kena, kita kasih umpan. Gampang, sekarang begini. Coba kira-kira pendapat gua. Gua punya anak dan punya bini. Anak gua sama bini gua dibuat umpan. Jangan, anak lu sama bini, anak lu sama bininya, sama bini lu udah kenal pan dia. Udah kenal, udah tahu. Begini aja. Gua nyamar dah. Gua kerok jenggot gua, jadi orang kaya. Lu ngumpet, ntar kalau gua lagi jalan. Iya. Betul. Nah, itu baru ide bagus. Betul. Jadi kita gimana caranya biar bisa nangkep dia? Pokoknya nih jebakan kita harus berhasil. Di mana kira-kira tempat dia? Haji jadi orang kaya. Udah, ayo. Kita cari akal di belakang. Mari, ayo. Woi anak-anak. Nah, sekarang Bang. Hati-hati, Bang. Merampok Haji Saud kita sudah berhasil. Nah, Bang. Kita kan udah kita kuasain. Bang. Kita kan udah ngamatin Bang Kobar. Betul. Takut-takutnya ada keturunan dia. Keturunannya udah kita potong. Udah nggak usah dikhawatirin masalah itu mah. Kita cari lagi orang kaya. Iya, ayo. Bye. Tadi roman-romannya mah ada ting kelebat aja yang pakai baju hitam. Ketiga. Biarin aja. Tinggal dikit lagi nih. Ibarat ikan mau udah mulai nih deket-deketin pancing. Nyari. Ntar lu. Nah. Uangnya banyak 35 juta. Ini banyak amat. Bisa kita beli rumah. Hei, sobat. Mau kemana, sobat? Saya mau ke pasar. Oh, ke pasar. Ya. Berarti yang ditenteng itu pasti uang. Atau ya uang orang saya mau belanja emas, mau belanja apa tuh yang di toko alat material-material itu pasir, saya mau ngebangun. Ini yang kita cari. Pasir, semen, segala herbal apa tuh. Saya mau buka proyek, mau bikin kontrakan. Di daerah Marunda sebelah mana material, Pak? Soalnya saya ini bukan orang sini saya. Jangan tanya masalah material. Iya. Material lu adanya di tangan gua. Oh, Bapak tukang material rupanya. Udah pasti. Uang lu ada berapa? Kalau nggak salah ini ada 30 juta ini. Oh, ada 30 juta. Kira-kira cukup nggak ya? Sama itu, sama pasir, sama semen, segala alat-alat ini balok. Udah barang pasti, semen, pasir itu udah ada di gua. Yang penting uang lu serahin kepada gua. Oh, ini mau diserahin? Lah. Woi. Terus saya belanjanya pakai apa? Penuh gua bilang. Material ada di gua, semen ada di gua. Buat nguruk lu, uang lu gua ambil. Enak aja. Main kasih ke lu aja. Kan gua mau belanja. Kalau gua kasih ke lu, gua kagak belanja. Kagak. Kagak bisa. Hei, mana lu? Hei, belum dibayar, jangan pulang dulu. Udah dilunasin kadeknya dari sore, lupa gua. Tapi lu belum dibayar lu, sama tuan rumah mau udah dibayar, lu mau ngapain pulang duanan lu, nggak kebagian duit lu. Bewok! Ke sini. Apa itu? Ngomong yang jelas. Bewok, belok. Ini bukannya udah kita bunuh. Iya. Mau ngapain lo ke dalam? Oh, ada urusan. Pengen tahu lo ada urusan. Gua matiin lo orang jadah. Kenal lo bundar sama gua. Bang Kobar. Iya. Yang udah saya bunuh ternyata Bang Kobar kembali hidup lagi. Bundar. Iya. Bingung lo. Heran. Gua udah lo bunuh tapi ternyata gua masih bisa hidup. Iya. Karena gua menjalanin kebenaran. Kalau lo mau tahu. Oh, jadi Bang Kobar ngejalanin kebenaran. Mati satu kali bisa jadi hidup. Betul. Tapi ini hari bakal mati selama-lamanya. Oh, jadi lu masih mau bunuh gua? Udah barang pasti. Hah? Gua nggak bakal bergerak dan nggak bakal mundur. Hah? Bewok antara belok. Ini hari mati dan hidupnya. Mari kita hadapin. Hadapin. Iya. Sekalian kita ke belakang. Nah, ke belakang jauh, ke depan kita sudah dekat. Daripada kita ketimbang mundur, lebih baik kita maju. Ayo. Gua nggak bakal mundur. Ikan lu gua sedang pancing. Sama aja Saud. Bang Kobar. Iya. Mundur aja udah. Siapa bilang gua disuruh mundur? Hadapin. Ayo. Udah jangan lama-lama. Mati satu, mati semua. Tubruk. Nggak bisa. Hei. Bang Gopar, tetap masih bertahan. Pasti. Ai. Udahlah kita kabur aja lah. Kagak bisa. Hah? Kagak bisa. Kagak bisa. Ikat, kandangin, ya. Injak, batang leher injak. Hei, linang. Ah. Tadi gua mandi. Insaf nggak lo? Bang, palanya usap ini biar insaf. Palanya usap ini biar insaf. Usap palanya biar insaf. Wah, ini mah daun labu, weh. Kasar. Ini mah sama juga orang kebobolan. Udah kebotak dulu. Udah saya nyerah dah. Jek, sekarang begini. Ya. Mereka sudah nyerah. Betul. Ayo. Ayo, Lagi daerah Marunda. Pokoknya kalau masih ada lu, masih aman. Ayo. Baik, begitulah cerita si Kobar Jago Marunda di Desa Sepitung atau makhluk kubur bangkit kembali. Cukup sampai di sini tamat. Kami doakan penonton selamat, tuan rumah selamat, kami yang ditonton selamat. Kalau ada sumur di ladang boleh kami menumpang mandi, kalau ada umur yang panjang boleh kami berjumpa lagi. Akhir kalam kami tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Putri Gupo.